Hai pemirsa, kembali lagi bersama saya. Hari ini sekarang saya berada di stasiun kereta api Tanggulangin ya, di kota Sidoarjo. Ya, di Kabupaten Sidoarjo ya. Ini seperti ini. Ini seperti ini ya, gedungnya seperti ini. Cuman kecil tapi bagus, lumayan lah. Di di sana ada jalan raya, di sana seperti ini peronnya ada tiga jalur ya. Yang seperti ini, dan itu teman-teman saya ada tiga, salah satunya yang kiri sendiri itu ada relvan juga. Relvan itu tengah sama kanan itu teman saya ya, tengah sama kanan itu teman saya ya, seperti ini ya kondisinya. Setelah saya video ini sebelumnya itu ada kereta api Mutiara Timur berjalan langsung dari arah selatan sana, dari arah sana ya, maksud saya dari arah sana ke Mutiara Timur. Namun sayang karena videonya jelek ya, jadi sebenarnya ada, cuman sekarang saya hapus videonya. Tapi tenang saja, maaf jika saya cuma bisa seperti ini saja ya. Tadi saat video sempat kamera saya jatuh ya, tapi tidak apa-apa, alhamdulillah masih baik ya. Cepat sekali tadi dari kereta apinya, lokomotifnya ya, lokomotif besar ya, berjalan dari arah selatan, kecepatannya tinggi sekali. Sekarang kalau mungkin nanti ada kereta api lagi atau tidak, yang jelas saya berada di stasiun Tanggulangin ini setelah saya naiki kereta api komuter Susi ya. Dan mungkin nanti saya akan membuat video nanti di komuter Susi saat saya jalan pulang menuju Surabaya nanti ya. Ya mungkin seperti itu. Jika ada kesalahan di video ini saya mohon maaf, atau mungkin ada gangguan ya saya mohon maaf sekali ya. Ya seperti itu mungkin ya. Apa mungkin ada yang kurang? Oh ya, jadi tiketnya seperti ini ya. Ya jadi tiketnya seperti ini. Saya nanti kembali dengan ke komuter lagi ya. Jam sekarang masih jam 3 ya, masih lama, sekitar 1 jam lagi ya. Harganya 5.000 ya. Jadi seperti itu ya. Jika ya saya mencoba ya, mungkin jika ada tunggu video saya selanjutnya ya. Mungkin saya akan video lagi ya nanti jika ada kereta lagi ya. Jadi ya jadi seperti itulah. Jika Anda suka video ini, klik like and subscribe jika kalian belum ya. Jadi ya seperti itulah. Terima kasih kalian semua ya, terima kasih ya. Tunggu terus.